iti Apo. Umay kayo, nagragsak kayo, katayo amin nga umili. Iti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili. Daytoy tiyal daw nga inarami ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, pagitilang gitara, magtukang tayo agkanta. Idamay kay sana, nagragsakay kay mana. Daytoy tiyal daw ay naramit ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, nagkabuhamin iti Amo. Di balay di ken pigsa, amin nga ipakin ginawa, sa nunabiyag ken pigsa. Daytoy tiyal ay naramit ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Hiraman tayo pa, iti kararag tayo, ti pagyaman ni Presigasmen del Castillo, ni Margarita Real Secretario ken ti pamilyana, Daruni ken Pinkibiag, da Jed ken Benitaro, da Gordon ken Lois Bruce, kastamo ti panaykarkararag, ti kararua ni Justina Ilyorin. Kakabsat, da tayo na awagan tayo, bagi ni Kristo, tanagbalin tayo a Kristiyano, babaan ti bunyag, da ito'y tinagan tayo, nga nailangitan, dahito tinagan tayo nga maikapang iti Diyos. Ibiyag tayo daytoy akin na Kristiyano, daytoy ti karit na ti agbalin a Kristiyano. Tapno nga rod maikarit tayo makirano tinasanton a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawian tayo ida. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasi dakuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kad kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Sinicaratwa Gloria in Dios Sinicaratwa Gloria in Dios Sinicaratwa Gloria in Dios Sinicaratwa Diyos na ilanginan namin Diyos sama man nakabalong namin At sikap mo Yesu Cristo O bugtunganan Diyos na ako Cordero ni Diyos Anak ni Ama Gloria ni Diyos Inikatagwa Gloria ni Diyos Inikatagwa Kumararag tayo.
Man nakabalin a Diyos, asidigan ti pan nakaipas ngay ti anak mo, dawaten mi tani Kristo, ana ayat anagbalin a tao iti tiyan ni Virgen Maria, ket magipagbiag iti tao. Ipaay na kuma ti kaasi na kada kami anano mo nga adipan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Daytoy may basa na adaw ti libro ni Propeta Malakias. Kastoy ti kuna ti Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaunek amang isagana ti dalan ko. Laat to nga umay ti Apo asapsapulen yu iti templo na. Umay to ti babaunen asegseggaan yu ket ipakaamunan to titulag ko. Ngem siya sinon to ti makaibtur iti aldaw nga yaay na. Siya sinon to ti makalasat inton agparang. Mayarig to ti apoy amang gugur ti landok. Ken kaslan to naingel asabon. Umay to amang ukum kas iti manggunggugur iti pirak. Guguran nanto dagiti papadi, akas panakagugur ti pirak ken ti balitok. Tapno idadagda iti Apo ti umisu adaton. Maay ayon to ti Apo kadagiti daton nga idatag dagiti tattao ti Huda ken Jerusalem. Kasi ti nakaay ayon na kadagiti daton iti napalabas. Ngem sakbay tiya ay tinaan naindaklan ken nakaalalilaw nga aldaw ti Apo. Ibaon kunto ti Propeta Elias kada kayo. Pagkakapyaen nanto dagiti amma ken dagiti anak. Tanu saan siak ti umay ket dadaelek ti pagilyan yu. Daytoy ti sao ti Apo. Salmo responsorio. Tumakder ket tumangad kayo taasidegan ti panakaisalakan yu. Isurum kanyak dagiti daldalan mo o Apo. Wen ipakaamum ida kanyak. Isurunak nga agbyag kas mayanurot iti kinapudnom. Tas sika ti Diyos amang isalakan kanyak. Nalinteg ken naimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol iti rumbeng a pagnaanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan. Ket isuro na ida iti pagayatan na. Iti ayat ket kinapudno, idalan na ida. Dagiti amin amang mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana. Ket patalgadan na kadakwada ti tulag na. Alleluia, alleluia, alleluia.
kumakada kayo. Tipan na kaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Dimteng ti panagpasngay ni Elizabeth, ket inyanak na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba ken kakabagyan na tinakakaskas daawa kinaimbag ti Apo ken kuana, ket nagipagragsak da amin ken kuana. Idiwalo nga aldawen ti maladagan na panda pinakugit, kayat da kumaapanaganan iti Zacarias, kas ken ni amana, ngem kinuna ni inana, saan? Juan ti maipanagan ken kuana. Wen angem awan met kabagyam nga agnagan iti kasta kinunada. Sininyasan da ni Zacarias tapno amwenda ti kayat na ama ipanagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan asid daaw da amin. Iti daytamet la akan ito makasaumanen ni Zacarias ket indaydayaw na ti Diyos. Nagbuteng dagiti amin na kaarubada. Nagwaras da iti adamag kadagiti amin, adiso iti kabambantayan ti Judea. Anyan to nga tati pagbalinanda ito nga ubing, kinon kuna dagiti amin anakadamag, nalawag ngamin nga daken kuana ti pannakabalin ti Apo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Adda dagiti panawon nga naduma-duma ti panagpanagan ti tao. Di ayan mi idi no mabalbalin iso nga da kami nga agkakabsat na kami nga kwa no mabalbalin maalala ta ijay kalendaryo ngam siyak na yanakak ti April 18 perfecto kin honoryo nakakabil ijay. Nga po tanang nengak to kanaw, inala da ijay 19 taupat la litra, RUFO, RUFO, awampay palayaw naman, nga mabalin nga pang shortcutan. Kajay, kalendaryo na mabalbalin kanya, may idi kalendaryo, idi kuan adda ni di, or di katikista ako, no sino na giti artista, iso ti maisursurot. Uso ni Rambo, bunyagan da jay padi, inya Rambo ko na, kaya mo agbaling nga Rambo, ta anak mo ko na jay, bunyagan na. Nagado nagajay na duma-duma tatandi pay mauawatan ti nagnagan ti ubigan jak pay mabaliksan dagitay apok ang tilay panpanagan nyo digay pala ipanagan ti Rufo kung kunat adya mauawatan nagajay nagnagan na num to sagdudwa saggaysa tintumula agminar itan ton dumakkel ka jay tumula palayaw mo ti ibagada nyan ti panagan da kanyam rating pultak nya naganan uging kunadan tumula no nangisit kadagiti tumula ti na puor no padasam ti agpuor kag balikan tumula nga puor ngem adda ayan mi na may mayat nahilig ti panpanagan or dagiti apuna dagiti anak na mangrugi amin ti Renato Rolando dagiti Regina jay met babae ay Regino jay babae mag Arsenia Arceli di amin ngek. Kanyo latapat yun Anya naganan. Nagan, kanyada. That's why Mary, nakaado nga Mary, hindi panawon ni Apo Jesus. Kitaan nyo ka, Maria Magdalena. Basta Maria aming kanyada. Maria nga anak ni Cleopas. Kasi asawa ni Cleopas. Kasi no Maria, pagtitinawidan tinagan kanyada. Iso nga ni Zacarias, idi agbay maiyanak ni ay mapabunya mapakugit kas lapan naka idaton ije templo ni mapabunya mapanaganan ni Juan. Zacarias ko mati ipanaganda ta Zacarias garud pagtitinawidan kakunana awam makabagyam agnagan ti Juan kaganya nangala dati pagsuratan anya ti imbagana insurat ni Zacarias Juan tinagan nagsidaaw da aminan. Idinalpas day nga na imbaga ti anghel ken ni nadusa garod ni Zacarias no malagipyo idi mangpupuor ti insenso ka hangka mamati Zacarias kunana agumel kanto aging gana amatong palamin dati insaok idi napanaganan ng ti Juan nagsublin dayjay pagsasaunan dayjay
Di napasamak no apaya nga nagsubli, nagumal nga rod ni Zacarias. Ta, kunada awang magkabagyam. Juan tinagan na. Anya nga minti meaning ti Juan. Ti Juan, kanyada, gift of God. God is gracious. Managparabor ti Diyos. Dayay. Sagot ti Diyos. Dayay ti kaya na nga sa uwan ti John, Juan. Kita imagine mo gamin mata 75 years old nga aganak. Managparabor ati Diyos. Kala kumamo na 75 years old ka, kakaisuna ngayong karkarigatam tinagbalin nga balasang, idi 17 ka, nakatextmate ka, tilakay. Di pa ilaman nagparabor ti Diyos. At least na ikamat mo sakbay ka pumusa yan. Nang kay maawan ng tinamnama. Dapay namnama yaw. God is gracious. God is God's gift. Punana dayjay. Huwag kanya tayo, muna, alwadan tayo, dagiti ipampanagan tayo. Kada giti ubing, taapaya, isuti ibiyagda. Yung panaganam ti bastos mo, kagdaan nyo mo tayo pampanagan nyo mo, panaganam ti Jesus ta anak mo. Ayan na ni Jesus, di dyan makiap-apa, nabartak. Anya mo ta, Jesus ka nabartak ka makiap-apa mo, ta alwadan nyo mo, ang atilay pampanagan nyo. Ayan na nininyaw, nakibugsing di eskwela. So ni Mayuray, bagbagak ngagsingsing pat ka, ninya tanagan mo, kunak ngarod kanya na. Ninyo, panaganan tinyon, saan tuman nakibugsing ka, mga man nakibugsing ni Apo Jesus. So alwadan nyo di ipampanagan tayo. Ngamin, anya naganan? Napatagtinagan, kanya tayo. Kadagiti daduma ka, adapay, dagitay panatiko, amin nga meaning tinagnagan, bilangan na pa niya ti letra na, santo mabalin nga ipanagan dat at the meaning na kadakwada. Ngamda tayo, anya ti may ikakuan tinagan kanya tayo, kada tayo nga Ilocano ka. Dijay ko nakaagminar ti kwa. Laklakayan ton, nagpintas tanagan na ka, tintulat tanagan nan ka, suwako, kasyay, suwako, sangol. Basta na tayo, niya di biyag mi ko madyayan mi ka kakasjay ti inya na ganan, palayaw. Isunto ti agmin minarin, hantong nga maikaten. Ngam apa yang ngamin tinagan. Anyaman ti pagnaganan tayo, idta west, tinagang kanyada ka, the shorter, the better, kala kanya tayo. Adamag kanya tayo, talo, di ipanagan mo, po, grade 3, di na pa may isurat, tanagan na. Kala kanya tayo, napatag. Ngam amuyo kakabsat, adda common name tayo, anya datoy. Datay aming nga nabunyagan, adda common name tayo. Dayeti karit na kanya tayo. No, addaman biyag tayo, may iti local nga impanagan na kada tayo, adda palayaw tayo, ngam adda common name tayo. Anya dayjay, no Juan, kung anakin ni Juan ka managparabor da tayo mag-Kristiyano. Dayeti common tayo aming, Kristiyano ka, Juan. Kadagiti kakabsat tayo nga Muslim ka, Juan. Roman Catholic ka, Juan. Kristiyano ka, Juan. No, haan. Anya ti common name tayo, Kristiyano. Anya ti kaharit na mo ti kina Kristiyano. Daytan, bagbagkatem tanagan mo a Kristiyano. Bagbagkatem tanagan mo nga Kristiyano, da kayo pa'y mat. Ito ayan tayo ga po, ado ti sa bali apamati, Katoliko. Padasam nga hanga ibiyag ta nagan mo ang Katoliko, katukliko kayo kunada. Adakat katukyo. Iti bagatan no hamo nga maibiyag, nanda makita di jay kinakatolikom, kindi jay biyag mo, katukliko kayo. Nagado i-identify na kanya tayo. Ti kina-Kristiyano nga, iyaw awis na kanya tayo. Ti panangyawis, iti dito biyag nga na Kristiyanuan. Nasayaat nga kababalin, nasayaat nga galad. Haan lang nga Kristiyano. Nagmayat ko akulait. Akulait ka pa iya. Mapabasol di kina akulait mo, kaslan to aminan nga akulait. Elektor ka pa iya. Dayay, sumurot. Pahadi ka pa, nakarkaron. Pahadi pa, kunadan to kanya ko. So nga jakone rumrumor ang kabubutang. At danagan tayo. Ang masapol nga daytoy, nuhaan nga agbagay, dayjay
dayjay nagan ken dayjay aramid tayo, iso ti pakadadaulan tayo, iso ti pakadilawan tayo. Nahan nga mahantay maibiyag kas pangarigan ti kina-Kristiyano tayo, iso ti karit na ti panangibiyag tayo, ta madadael tayo. Madadael dayjay maipanagan kanya tayo. Kada tayo nga kunana, nagpintas pa yun ahan lang nga Kristiyano. Kristiyano kasla ko man na imaldit laeng na may mayat man di address na kung mga bagina kayo ni Kristo. Kasla may mas kay kayat ko man di jay, the body of Christ. Tunggal awatem tinasanto na komunyon ka, ti bagi ni Kristo. No kunana ko Amen. Awatem nakagamur kanyam. Amoy ti nakagamur. Nya tina English na nakagamur kanya tayo ta bagi ni Kristo, idinabunyagan tayo, nakaraman tayo ditan, nakagamuren je bagi ni Kristo kanya tayo, dadtoy kanya tayo. Habang nga umawawat ka tinasanton ako munyon, paspasanton na ka, dayjay ti karit na ano kanayon mo nga awaten ni Apo Jesus, iso ti maiyali. Amoy ti maiyali, na kumano je badom kuno dablo nga nailaok je puraw ka maalyan. Wow! Maaliyan dahil agbaling nga di kakulkulor na nagmayat ko mga di iyawag na nga bagi ni Kristo. Amen. Kano kanayon mo nga awaten, iso ti maiyali kanya mon, haan lang nga na ganun. Kristiyano ko nadan, ngam di kini bagi ni Kristo no ko nadan, haan lang nga na ganun. Ni Juan kin panagan dalaengan kano Kristiyano, kasla Kristiyano kalaeng, to distant ko maiti katatao. Ngam no kunada datayo maawagan, managanan tayo ti bagi ni Kristo, tinasanton a misa, tinabagi ni Kristo, haan lang nga naganen, naibagin. Iso nga haan laengan nga karkaritan na ti kababalin tayo, no di ison ti biyag tayo. Tano ibiyag mo ti kina-Kristyanom, kunana ka, you are trying your best nga agbalin a Kristiyano kadagiti galad ni Kristo, kasla na ununag ti panagkitak no kunana nga bagi ni Kristo, bagi na kan. Haan laengan nga ibiyag, haan laengan nga padasen nga aramidan no di biyag kuman ti adda kanya tayo. Iso nga anyaman ti naipanagan kada tayo. Adamot title tayo. Educator, maestro, padi, engineer. Tano no agiinom mo dagiti daduma ka engineer, doktor. Title nagan amin da kita. Ngam ti common name nga napinpintas kano Kristiyano ko nana. Kariton na ka nga mangibiyag ti ka na Kristiyano. Kaya ti bagi ni Kristo, we are the body of Christ, He is the head. Kasla na ununag nga panunutin nga, haan laengan nga padpadasem nga ibiyag no di agbibiyag king ka. Naununag nga kaipapanan, naununag nga meaning na kumadayjay kina Kristiyano tayo, ti agbalin nga bagi ni Kristo. Kinagalas nga talaga nga kitaan no. Kanayon mo nga awatin ni Kristo, bigat aldaw malam, nadamisa umay ka, bilib pa ni Apo Padi ti kagagat mo nga umay makimisa, dagiti daduma kunadan ko kurang mula belon ta agmadre ka, kanayon da. Ngam di ngay ugali kin di kababalin kin biyag, makikita da nga tanga isika bagina, mariri na da nga tanga sika ka agbibiyag ni Kristo king ka, naununag nga karit di jay. Uri siya nga padi, karit kanyak. Ado na kiti gundaway nga hang kumaaramid amin. Ado ti pagkapsutan, ado ti pakabuungan ti ulo, ado ti panunutan. Haan nga may sa nga tao, haan nga may sa nga barangay. Ado. Takas di ti biyag mi nga papadi, panunutan kay amin. Nudaduma malipatak mo ti agbibiyag nga bagi ni Kristo. Nudaduma, karit mga kankanayon kuma, manipod makariing aging gana nga maturog, aging gati tagtaga inap kumaka bagi ni Kristo. Nagmayat ko mga amin nga aramid tayo ka maibagay ka. Nudaduma ka siyempre tao tayo mat, manag tayo mat, nudaduma ka mabanbanog tayo mat, nudaduma mapuyatan tayo mat, nudaduma ka nagrigat nga ibiyag. Ngaman niya ti iyaw-awis ni Kristo kada tayo. Haan laeng akadi nga nagbiag nga gaputa mangan umang angis magmagna. Daytay kumaa addaan rago. Lively, alive, lively, nabiyag. Hala nga nabiyag ang daytay agkukutil, dama agkukutil nga nabiyag. Daytay kumasira rago. Dayjay, tataman ang Kristiyano. Tipoon ken gapot kina Kristiyano tayo, rambakan tayo, umadanin. Dua lang rabiin nya tata 23, 24. Ay 21, 22, 23, duwala nga. Ngay maikawalo tatan, duwa pa nga parbangon.
Kanukit kitaan tayo, umadaning jaram rambak tayo. Rumagragsak di puso. Kanayon ka nga agkomunyonan. Adda nga tapagpagnaanan. Adda nga tapagbaliwanan. Mariri na nga dagiti kaaruba tayo nga adda epektunan. Kala ko man antibiotic tayo nga 7 aldaw. Adda nga ta dandan ni malpasen, adda nga tan makarinaan dan wano isupay lang iso day di katangsit kada kinaman naging bubukod mo sakbay ka mga ruging agnobena. Anyala day tanganagan nga kina Kristiyano kada kina kuno awan lati pagbaliwan nan. Karit ka kabsat. Salsaludsudan tayo mo lati bagbagi tayo, datay ti mang saludsud, datay ti makakita, ken datay ti makaammo, nadda pagpagnaan ni Kristo. Kada pagpagnaan ti bagi ni Kristo kanya tayo, hanla ka di ang anagan nga Kristiyano, na may mayat ka para kanyak lang na may mayat nga awag na ko mga karaman at ti bagi ni Kristo. Nagmayat ko mga dengdenggen nga, mariri na da nga, ni, isuna karaman ti bagi ni Kristo. Nagmayat nga ta dati nga simbaan no kunada ka ni dati nga dagitoy kapudpudno nga mari na nga bagi ni Kristo. Alakarit, awis, panangibiyag. Agsubli tayo aking Kristo, uray pa yun agkaratinag, agkaraisina tayo king kuana, karit na lata, agsubli tayo lata king Kristo. Maawagan tayo nga rod nga bagi ni Kristo. Kararag asap-asap. Kumararag tayo ket intay datag iti Dios nga apo tayo dagiti kang runaan akasapulan tayo nang runa iti daytoy a tiempo ti panangururay. Ti panangururay tayo ti mangisalakan kada tayo. Awagan tayo nga rod tinagan ti apo tapno paraburan na tayo ti adu a bendisyon ket kuna tayo iti tunggal panggep na ilangitan nga ama patgam kad dagitoy on-onnoy mi. Agpaay ken ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno babaen ti panangi lungalugda, agsaknap kuma iti sangalubungan iti naimbag adamag. Isu iti idadateng iti mesyas, iti baet tayo ket babaen iti patulad da, mabalinan dagiti tattao iti agdalyasat nga agturong, iti danat ti panagbabawi ken panagbalbaliw. Kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti opisyales iti gobyerno tayo, nang nangruna kadagiti mangidadaulo ti barbarangay ditoy ili tayo a Salcedo, isuda kang runaan a makakitkita iti pudno a kasasaad dagiti tattao, tapno agserbida akasrangtay a mangidanon iti arungaing kadagiti addaan ng atngato asaad, kumararag tayo ti apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, amariribok gapu kadagiti adu a pakakumikuman ti biag. Tapno babaen iti panulong iti Dios, masarakan da iti sungbat kadagiti problema da, kumararag tayo ti apo. Para kadagiti kakabsat tayo nga agtatrabaho iti balasiw iti taaw, dumuras ko mati pamilya an napanawan da, ket di da kuma mabaybayan ti pamati da iti apo. Kumararag tayo ti apo. Intay pa'y iraman ngay kararagan dagiti kakabsat tayo ama pukpukawan iti pamati. Silawan ken tarabayan kumati Espiritu Santo ida amang patibker iti dayta pamati babaen iti naununeg apan nakaawat maipapan kadagiti sursuro ti simbaan. Kumararag tayo ti apo. Agulimag tayon tayo matdawatan dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo. Amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo
Nailangitan nga ama, patgam kad dagitoy on-onoy mi. Managayat nga ama, sapay kuma, tanakasagana kami ang makisinarak iti yaay ti dongdongwem nga anak mo, ket agrag-u kami kadagitoy di mabilbilang a bendisyon, gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Tumiken ka po, sagsagot mi anano mo, pagyaman miken ka managparamong ama, watem pasantay ida. Tinapay pasanten uma, kenday tuyarak daytay daton miken ka. Apang supapak mit dong tinapay pasanten uma, kenday tuyarak daytay daton miken ka. Ket sapay lakuma amay kariday ti padayag, apang supapak mit kinadong idaton miken ka apo, nagragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka managparamong ama, watem pasanten ida. Daytoy tinapay pasanten uma, kenday tuyarak daytay daton miken ka. Ket sapay lakuma amay kariday ti padayag, apang supapak mit kinadungo ama. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket maipaaya pa kay daydayawan, ken pakaigloryaan tinagan na, ken kastamat apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo insongsong mo, daytoy a sakripisyo, tapno iso, tinapalongduan a pagdaydayaw miken ka, aramidem ko mga rod, tadalusan na dagiti nakem mi, ket yasideg na kam, ken ka, tapno mapudnuan minto arambakan di pan nakaipasngay ti mangisalakan, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista, inwaragawag na nga si dagti aynan sana impatuldo idi nga addan.
Ket ti matlaeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakaipasngay, tapno masangpatan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti income ramrambakan. Kanan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo Dios, sakiti amin napaswan. Di langit ken dagana muna, iti pakaidayawan. Sana, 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 sana hindi ka ngatan. Sana, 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 sana hindi ka Pudnoon ay apo, biig ka akinasanto, kat sikati gubuwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutook, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik, iso mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon at tulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, haramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Galiti daytoy at tinapay mangan kami, iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang ni di papatay mo, wapo aking gaiti yay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataempaay mo ama ikari kami, ngadda dito saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo,
Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na iti sang alubungan kat parayrayom ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papabi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kamto ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga use nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Mamingat sa ilangit, madaydayaw tinagan mo, dumten ama, di pagarian, tumpal ko inagan mo, dito'y nagagas sa dilangit, dito'y nagagas sa dilangit. Iten manakang itiyan na ito, ikanem miling, pati nayon nga alto, pagkawalit nagiling, basuli, agasmet ang magawan mi. Nabasul kada kami, inakamit baybayan mamando, iti suliso, iti salatan iti dakes. Dawatin mi kan kaapo te salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Ti panakabalin ken dayaw ti agunayo na dito. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa. Si ka nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Dios, mamalipat kadagiti asmo
amang ikat kadagiti aswas Asan na Cordero di Dios, amang ipagkatagiti aswaso ilong. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, emti may salaeng asaom mapaimbag ton ti karar. at mata tiag laulan yan ang naglaspa gapugan ka na daig ama amin na pada nadaig ka ama Japay kariken ka Tuy manapasula parswa Pagdalegkan ka Nadaig ka ama Japay kariken ka Tuy managbasula parswa Pagdalegkan ka Nuin nakapagbaybaysa Pagtanurot ko apay ngata Kadnaga anamarswa Lubong anaiwawa Nadaig ka ama
Apo, mararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasi, tait dem te kapyam kada kami, at inaraunan tinailangitan a parabor mo. Tapno itiya ay tay ayatem nga anak mo, maikari kami asumabet ken kwa na asumsumged dagiti puso mi itinadyosan nga ayat, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag, ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo a pagbiit. Pagyamanan tayo, dagiti instant nga sponsor tayo, dagiti barangay officials, gaputa dagiti Sangguniang Bayan, kamadamati na irana, madamati pa'y programa da dita, ala pagyamanan da kayo. Kakabsat, into no parbangon, te sponsor tayo, taga Sisa Santa Teresita, sa iti Rabii, dagiti kakabsat tayong lektor, tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa intayon ti ayat ken kapya ti Apo. Ragsamin kami kanta, kawasanday to'y amisa. Sa Maria